gua̱a̱th ɛmɛ bɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p ɛ danɛ dee raan derɛ YouTube Studio derɛ jɛ download kɛ jɛ. Mini follow up kɛ go̱r jɛn ɣöö deri ŋa̱c. Mi ci wee gua̱a̱th ɛmɛ kä online, bi wee kä Google, you know, mi ti kä Google, you can simple type Google, google.com, okay? Mi ci lar ji̱ yɔ Google bi ji̱ nuɔ̱ŋ nɛ mɛn. So the next thing gua̱th bi lɛl di YouTube Studio app, okay? Bi lar. Then bi wee kä YouTube Studio app on Google Play, bi tuany nɛ mɛ. So mi ci nɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ci nɛn tɛ ci ji̱ YouTube Studio, okay? YouTube Studio duɔ̱ɔ̱p dan ala nɛ mɛ, a jɛn mɛ dan bi use kɛ uploading, okay? Tëë kɛ two application ti bi download, application ni min cɔal kɛ YouTube Studio, mɛ rɛwdɛ bɛ la YouTube Analytics, mɛ bɛ nyuɔth yɛ. So YouTube Studio gua̱a̱th ɛmɛ bi tuany ɛn ɛmɛni. Mi ci tuany ɛn install, bi install, bi tuany, and then bɛ cu lar. After that, mi ci thuɔ̱k, bi wee kä YouTube Analytics, bi wee kä search, mi ci wee kä search, and then bi lɛli YouTube, okay? YouTube Analytics. Mi go̱o̱ri jɛ gua̱a̱th ɛmɛ, nɛmɛni YouTube Analytics. So bi nɛn gua̱a̱th ɛmɛ jɛnɛ, la symbol, kɛnɛ symbol mi danɛ kɛ different, okay? YouTube Analytics jɛn YouTube Studio but kärɛw. Nɛmɛ ɛ jɛn ku ŋuan ku kɛ manage kɛ jɛ ce̱tkɛ dɔ̱ŋ, mi ci video ci lar, you know, bi ben thi̱n jɛn gua̱dan deri ci duɔ̱ɔ̱r kä deri wä gɛr thi̱n kɛ YouTube Studio thil mi gɛr kɛ thi̱n. So kɛn these two application, they are very important. Deri go̱r ɔ deri kɛ download kä your mobile. Okay. One last thing in dan bä nyɔk mi nyuɔth ji̱, sometime dɔ̱ŋ mi ci YouTube, ci video, ci YouTube channel, ci clip, nɔ ci teni kɛ YouTube channel. But kui̱ci gua̱th dan deri watch hour kut deri kɛ nɛn thi̱n. So kä jɛn ɔ ci video in ci tok uploading, bi kui̱c ɛn mɛn dan lɛ rɔɔdɛ. So most important thing dan deri lɛ jɛn inɛ. Wër kä jɛn YouTube Studio du, kä bɛ la browser, okay? Kɛ jɛn cɛ bi lɛt kä ŋa̱t du. Cɛ bi lɛt ce̱tkɛ dee kɔn lar rɔɔdi. Cɛ bi lɛt kä dundu, di lar di. Cɛ bi lɛt kä your mobile. Cɛ bi lɛt kä your mobile, so what you do, bi wee kä, I mean, cɛ bi lɛt kä application du, ci kɛ YouTube Studio, kɛ YouTube Analytics. Mɛn bi lɛl bi wee kä browser, either ti kɛ Safari, ti kɛ Google Chrome, any browser ɛ bi use. Ala browser ɛ jɛn ɛ software mi jako bi internet bi access. Okay, jɛn cuali browser ni. So bi wee kä jɛn browser ru kä your mobile, and then bi login kɛ jɛn your email dan ti kɛ ji̱. Bi email bi jɛ login, mi ti kɛ email, okay, you log in with your email. Then after that ci login, bi ben kä jɛn YouTube Studio du. Then piny gua̱th mi ti mi go̱rɛ bi lat gua̱th mi ni. Piny gua̱th mi mi ci ben, deri setting, deri ni mi ci lɛli setting gua̱th mi. Setting mi very important. Jɛn gua̱th dan bi kɔn wä gɛr thin. So ko watch hour ku mi ci wä gui̱ci kɛ YouTube Studio cikɛ dee nɛn, ki YouTube Analytics cikɛ dee nɛn. Ci la pek dan ci lat, how many subscriber tin ci lat kɛ, how many subscriber remain, kiɛ watch hour ti cop kɛ di go̱r kɛ mɔ kä ji̱ kiɛ pek mi ni di ci lat dɔni. So your progress ci dee nɛn mi kɛn ni connect a bit. So what I would like you to do, tuany ɛn setting mɔ, duɔp dan deri lɛl kɛ jɛ. Mi ci tuany, this is what you can do. Tuanyɛ, bɛ ji̱ nuŋ nɛmɛni, okay? So what you do, kɛn ti general channel upload, default permission, community moderation, agreement, kɛn dial ti. Bi go̱r ɔ ji̱n, bi kɛl kä kɛ gua̱th dan deri country, your residential country, deri gɛ thin kɔ very important nɛmɛni. Thaŋ country ni cakɛ nhɔk ɛ YouTube. So mi ci lath kä South Sudan cɛ dee lɛt, ci lath ki Ethiopia cɛ dee lɛt, dɔ̱ŋ dee Uganda, Uganda lɛtdɛ, Kenya lɛtdɛ, America lɛtdɛ, Australia lɛtdɛ, Dubai ki United Arab Emirates lɛt kɛn, Saudi Arabia nɔ kɛn wi̱i̱ diaal tɔ dɔ̱ŋ dee gɛ thin wen ki Egypt, you know. So this is what you can do. Just go rɛ bi ben gua̱th mɛni. Mi ci ben kä general bi nɛn gua̱th bi jiɔ country of resident, bi cu gɛr kä country dan go̱ri. Mi ti Uganda bi Uganda bi cu tuany, okay? And then after that ci thuɔ̱k bi saving bi cu tuany. Saving jɛn ɔ gua̱th mɛni, dɔ̱ŋ mi kɛn nɛn jɛn saving ɛn mɛni. Save lun ɔ ci agree kä mɛn dan ɛn, mɛn ci la rɛc, okay? Nɛmɛ. Bi go̱r ɔ nɛmɛni, bi cu tuany, bi cu save kɛ duɔp dan di save kɛ jɛ. Ko jɛn duɔp dan ɛn, bɛ change bɛ jɛ kulɛ lat. La change, la mɛn ci lat kä system du, kiɛ duɔp dan ɛn ci, mɛn ci nhɔk jɛ ɛn wä bɛ lɛt bi cu tuany. Then, after mi ci tuany, ci agree kɛ jɛ. So this is what you gonna do. Bi jiɛn wi̱i̱ ben gua̱th mɛ ti mi cɔal earning. So, jɛn the same place gua̱th mɛni, mɛni nyuɔthi. Nɛmɛ, dashboard mɛni ti kɔn kɛ mi cɔal earning gua̱th mɛ, nɛmɛ jɛn earn mi ti kɛ dollar sign. So dollar sign mɔ jɛn danɛ bi tuany, kä wu, bi tuany bɛ ikuli nyuɔth mɛ dan tuɔk. Mi ci tuany, Bi ji̱ nöŋ subscriber ri kuk kɛn tin kɔn tin ci lat. Let's say gua̱a̱th mɛni ti kɔn kɛ eligibility cɛ ji̱ jiök gua̱a̱th ni kä nhial mi ci wut kuɛn jɛ cɛ ji̱ jiök ɛn ɣöö earn on YouTube. Start your earning journey. Duɔ̱p dan dɔ̱ŋ deri yio̱w deri kɛ jek kɛ jɛ in case mi dɔ̱ŋ ci cop kiɛ kɛn cop deri yio̱w membership, super kɛ shopping tɔ̱tɔ̱ dɔ̱ŋ deri kɛ lat. But important part jɛn mɛn go̱r ɛn ɣöö you have to remember. Kä nɛmɛ kɛ eligibility mɛ dan la lɛlkɛ go̱r jɛn ɔ bi ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu go̱r kɛ mɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ kɛ nhiam ɛ 500 subscribe, just a motivation ɛn ɛmɛ ciɛ jɛn the reality kua motivate ni ji̱ kɛ ɣöö bi that milestone bi ɛ cop. Mɛn go̱r kɛ lo̱ŋ jɛn ɛ kɛ nhiam go̱r kɛ ji̱ ɣöö bi three video bi kɛ upload, one video upload last 90 day, like my video, one video. So go̱r kɛ three videos, then ba kul accept nyɔk. And then after that bi ben kä valid public watch hour. This is very important. Go̱r kɛ ji̱ 3000. Okay. Ti ti cäŋ ci kɛ jek the other market dee jɛ lɛpi dɔ̱ŋ dee jɛ allow monetization, but not the issue gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Nɛmɛ zero public short view kä gua̱a̱th last 90 day, but go̱r kɛ ji̱ 3 million mi ɛ short. But nɛmɛ mɛn go̱r ɛlɔ̱ŋ mɛn bi remember, just come here wër piny. Kɛ bi mɛn naan tuɔk bi ŋa̱c. Go̱r jɛ bi wä piny gua̱a̱th ɛmɛ bi mɛn daan tuɔk bi kulɛ jek kä system. You know. Gua̱a̱th ɛmɛ mɛn go̱r kɛ jɛn ɛnɛ. Okay. Ko bi kulɛ ŋa̱c. Nɛmɛ go̱r kɛ ji̱ 1000 subscriber kä watch hour go̱r kɛ ji̱ 4000. Jɛn very important ɛmɛ. I will not bother about short ni ko go̱r ji̱ 10 million thin, but most important part jɛn ɛmɛ tekɛ 4000 watch hour. Tha̱a̱ŋ ti ki̱n da̱ŋ ŋuan kɛnɛ 1000 subscriber. These are the requirement, very important requirement. Mi ji̱ ram mi mɔ mi ci kɛ jek kiɛ ci kɛ lat. Lar ji̱ thuɔ̱k ɛn ɣöö dee YouTube du dee cu monetize ni tin kɔn ti la ji̱ YouTube. So you need to follow this procedure kɔ very important. Go̱r jɛn ɣöö dee nɔmɔ dee riɛ ŋa̱c nɔnɔ kɛ go̱r kɔn ɣöö ban diaal kɔn lat kɛ all the requirement kɔn ɛn go̱r kɛ YouTube banɛ kɛ fulfill. Go̱r jɛn ɣöö dee ri tutorial dee ri ka jɛ gua̱a̱th mɛni ciaŋ. Ɛni cu jɛ pär jɛn ɣöö bi channel bi support kiɛ bi subscribe gua̱a̱th mɛni kɛ bi mɛn da̱a̱n tuɔk bi cua mal a ŋi̱c ni ciaŋ. Nyɔk mi tëë mi dɔ̱diɛn mi gui̱c ni kuci bother mi dee ri ŋa̱c kɛ kui̱ YouTube kä gɔ̱r yɛ gua̱a̱th mɛni, then I will try to explain it kiɛ bä tutorial bä jɛ lat. Ɛni